Karbi Lammet Amei, Volongkom Aji. Sangtirangso Mini Stadium Road, Volongkom Aji, Karbi Anglong 72482. Karchon. Pini niphai 21 There achiklo ningkan 2024. Keparap Sir Dhonsing Terang. Nangli Karbi Lammet Amei Volongkom Aji arlo thirthip nangji pu akemang pen kaike bidi sore kepidun ajok pini Karbi Lammet Amei Volongkom Aji arlo kethirthip pen kedo ke ning kangsam ning karong lakha dam athai si ave. Nangli bidi sore kepidun ateng pen Karbi Lammet Amei Volongkom Aji arlo asai hem dolo. Methang alongle dolo. Paisong boundary wall dolo. Karbi Lammet Amei Volongkom Aji arlo pen lammet ahidi apharman longle kerai dam, longle kerai dam anchot ta kalisi. Pining ningkan 2024 aningkan Ronghelu along Karbi Lammet Amei ningkan esek ameipi along kemenei kechoknei arlo anong-e, best team, best dance anong-e kelongdun ke momo ta isi phurkimo manponpo. Nangli kaike lammet apharman karjap kluk ke choro re-un-e. Kardom, klem me, dam me, sirkep, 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 pharlepna, pharlona, sirkep. Amei pu, Sir Ronjit Terang, Karbi Lammet Amei Volongkom Aji arlo. Chunbang, Sir Sanjoy Tokbi, Karbi Lammet Amei Volongkom Aji arlo. Si Sir, EM Sir aphan si kachi, kachi.